Mantan pacar Bella Bonita, bangkit Yudhoyono menangis di atas panggung konser Darboy Gang, videonya viral. Bangkit Yudhoyono sendiri merupakan mantan pacar Bella Bonita yang diketahui pernah menjalin hubungan selama 8 tahun sebelum sang selebgram dinikahi Denny Caknan, Jumat 7 Juli 2023, kemarin. Meski tampak tegar, air mata Bangkit tumpah di konser Darboy Gang. Kala itu, Bangkit diminta untuk membawa bendera Darboy Gang di sebuah konser di Jakarta yang bertajuk Java Pop. Baru keluar, Bangkit terlihat menangis di pelukan vokalis Darboy Gang, Endaru. Sejenak kemudian, Bangkit mulai ikut berjoget diiringi lagu galau yang dibawakan Darboy. Melalui akun Threads Instagramnya, Bangkit menceritakan perasaannya hingga menangis di atas panggung. Ia lantas meminta maaf karena tak kuasa menahan air mata harunya terbawa suasana. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!